sabi daw ni Father John, gala daw next year na lang. Next year na lang. Sabi niya pati. Anong entrance mo ng Bicol? Oo, English. Good afternoon, dear brothers and sisters. We now all stand to begin the novena for Saint Jude. Hearts all filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Mention your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang.
Di imi nasabotan as sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika mamomoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasoro kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, Aki, asan ni Espiritu Santo. Amen. Matukaw po kita. Iayon taman po sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat for all the blessings received and petition granted. Dulot ni Mr. Manny and Mrs. Nati Perdigon. Pasasalamat ni Cielo Sancho and family. Jaime Daniel. Special na kahagadan for fast recovery of Antonio Leron, dulot kan Leron family. For approval of passport visa, dulot ni Edralyn Arevalo and family. For complete recovery of Aaron Ray, dulot ni Edralyn Arevalo and family. For complete recovery of Vicente Magdaraog. Special na kahagadan ni Alri Kinley. For the eternal repose of the following souls. Junel, dulot ni Victor A. Esquivel. Ed, dulot ni Nina Rosal. Zacarias Matutina, dulot kan Alcantara family. Gloria, dulot ni Mr. Manny and Mrs. Nati Perdigon. Purificación ni Tin Tularba. For the third death anniversary of Jaime, dulot kan Monterde family. For the souls of Marie Chris, Donato, Dolores, and Alex.
Sa liwat, Diyos marahay na hapon sa Indogabos mga tugang, ngunyan Webes, ikaapat na simana kan ordinaryong panahon. Asin sa tong pigsiselebrar ang memorial ni San Pedro Bautista, San Pablo Miki, asin mga pag-iriba, mga martires. Matindog na po kita para sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. han kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Giraray mga tugang ngunyan, ginigirumdum ta ang buhay ni San Pedro Bautista, ni San Saint Paul Miki, pati ang pag-iriba nindang martires, 24 pag-iriba kan duwang ini. Nagpapasalamat kita sa indang pagsaksi sa pagtubod. Siring man tinatawan tanin onraan sa tuyang namumuta na patron San Judas Tadeo. Punan ta ang selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, nagsusulsul, nagsasarig sa pagkaherak kan Diyos. Sarabay kita. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, kusog kan gabos na mga banal, na nagkanigong apodon an martires na sinda San Pedro Bautista, San Pablo Miki, asin sa indang pag-iriba, sa buhay, sa paagi kan krus. Warasan namimibi kami, ti muson mi sagkud sa kagadanan, an pagtubod na samong pinapahayag. Huli ki Jesucristo, ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon yato an enot na babasahon. Ginono sa surat sa mga Ebreyo. Dai kamo nagdulok sa sarong bulod na dai madudutan. Kalayong naglalaad, kadikloman, bagyo, trompetang nagtatanog, asintingog na nagtataram, na ang mga nakadangog na kimaherak na dai na magtaram sa inda. Nakakatakot na gayo ang nahiling, malangani, ta si Moises nagsabi, natatakot ako asin tinatakigan. Alagad kamo, nagdulok sa bukid nin Sion,
Siyudad nin Diyos na buhay, sa Jerusalem na langit noon, duman rinibong mga angheles, nagkatiripon sa kaugmahan. Kaiba ang bilog na simbahan, nin mga panganay na angaran na susurat sa kalangitan. Nakarani kamo sa Diyos, hukom nin bilog na kinaban, sa kaibahan kan mga espiritu nin mga matanos na naging banal. Nakarani kamo kay Jesus, na tagapagultanan kan bagong tipan, asin sa iwinirig na dugo na nagkukurahaw, urog na makusog, kisa dugo ni Abel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa saimong simbahan o Diyos, pinaghorop-horop mi an sa imong pagkamuot. Sa imong simbahan, O Diyos, paghurop-horop mi an sa imong pagkamuot. Dakula an kagurangnan, maninigong pag-umawon sa syudad nin sa tuyang Diyos, an sa iyang banal na bukid halangkaw asin magayon, iyo an kaugmahan nin bilog na kinaban. Sa imong simbahan, O Diyos, paghurop-horop mi an sa imong pagkamuot. An bukid nin Sion duman sa kaharayoan kan amihan, iyo an syudad kan dakulang hade. An Diyos yaon sa iyang ineerokan, bantog na paalawan. Sa imong simbahan, O Diyos, paghurop-horop mi an sa imong pagkamuot. Pinaghorop-horop niya mo an sa imong pagkaherak, O Diyos, sa laog nin sa imong simbahan. An sa imong ngaran asin an sa imong kaumawan, nakakaabot sa mga puro nin kinaban. Sa imong simbahan, O Diyos, paghurop-horop mi an sa imong pagkamuot. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia. Sabihin mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inapod ni Jesus ang 12, asin sinugo na manduwa-duwa. Tinawan niya nin kapangyarihan sa pagpaluwas kan mga marumpot na espiritu. Tinugon na an sa indang paglakaw, dai magdaranin anuman, sarong sugkod kun bagaman, asin daing iba. Daing kakanon, daing supot, daing kwarta sa bulsa. Magsapin, alagad daing magdaranin sanglian. Sinabi pa, kun kamo pasakaton sa harong, mag-erok kamo diyan sagkud na kamo maghali. Kunan sarong lugar dai kamo akuon o dai maghinanyog sa indo, bayaan nindo, asin palpagon an alpog sa indong bitis. Inipatanib para sa inda. An mga apostol naghali, dangan naghulit na an mga tawo magsulsol asin magbakle. Dakul na mga demonyo an pinalayas ninda, dakul man na may hilang an sa indang linahidan nin lana asin binulong. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sigurado po ako na dakul sa tuya digdi ang nakahiling kan TV series na Maria Clara at Ibarra. O siguro, igwa sa tuyang nagbasa, nag-adal kan mga nobela ni Jose Rizal. It's a required subject now in college curricula. Sa mga istorya pong ini kan Spanish colonization, one could easily surmise na ang mga friar, mga fraile, mga padi na maisog, pirming dagit, mga marauton na padi, arog kaini ang pigpipaint sa tuyang ladawan kan mga fraile.
But that is not the case for one of the saints, one of the martyrs that we commemorate today. Today we remember Saint Peter Baptist. Iba ini ki San Pedro, iba ini ki John the Baptist. Iyo po ang ngaran niya, Pedro Bautista. Saro siyang padi, sarong fraile, sarong martir. Mabuot, sana sadit ang tulak, pasensyoso sa kapwa, naglilingkod. Si San Pedro Bautista po namundag sa Espanya and became a Franciscan missionary here in Asia. And you know what's interesting about this friar? Fray Pedro went to the Philippines, went to Bicol. Ang santo pong ini, si San Pedro Bautista, naglingkod sa mga Bicolano sa paagi nin community building, nin education and culture, nin pagpatindog nin mga infrastruktura, asin siyempre paghiras kan katolikong pagtubod. Si Fray Pedro Bautista, matapos ang pag-adal niya sa Espanya, pigsubol po bilang misyonero digdi sa Asia and landed in the Philippines. Digdi po sa Pilipinas, ang trabaho niya, he uplifted the lives of the poor. Sa paanong paagi? Like Jesus, he was sent on mission. He sent on mission the apostles. Fray Pedro was also sent on mission. Like Jesus, he visited the poor in their homes. Si San Pedro po nagdalaw sa mga barangay na hararayo, mga pinupunan pa sa ng mga towns, settlements, in farms, marketplaces. Kaya nga ni, pag binabalikan po ang history, kan buhay ni San Pedro, mahihiling ta po that he was a true community builder. Sa Camarines Sur, he was the one to organize the Christian communities of Kipayo, Baaw, Libmanan, and Buhi. And that is why today, the Archdiocese of Cáceres in Camarines Sur celebrates the life of San Pedro Bautista. He is one of their patron saints. Kaya sa maabot pong Domingo, kung magsimba ka mo sa bilog na Camarines Sur, it will be the solemnity of Saint Peter Baptist because he stepped on the soils of Camarines Sur. If you visit next time Naga Cathedral and you look at the Virgin Mary, you look to one of the sides, I forgot which one. One is John the Beloved, John the Evangelist, and the other is Peter Baptist. Digdi man po sa Albay, nagpasiring man si San Pedro Bautista. Can you guess where? He was the one to organize the Christian communities of Owas, Cagsawa, which was the heart of Daraga at that time, before Locsin was established, before it became Daraga. Cagsawa was the center, and then Kamalig. So the next time also you visit Kamalig and you look at the facade, you will find there an image of Peter Baptist because he organized the town. Sa mga lugar pong ini, Fray Pedro built houses, schools, and even hospitals for our ancestors. Pinaglingkudan niya ang satuyang mga ninuno, mga lolo-lola. He was here. He was sent on mission like the apostles, like Saint Jude. Ngunyan, pagkatapos po kan sa iyang pagmisyon sa Bicol, he continued his mission in Manila, and then after that, he chose to expand his mission field, and so he was sent to Japan. Kaiba niya ang mga ministro, mga katikista, dahil nagkukulang na po ang mga Jesuitang misyonero duman, they needed additional supply of ministers, additional reinforcement. Kaya kan naglalayag po sinda pasiring sa Japan, ang iniisip ninda malingkod sinda. Pero da ininda aram na ang paglayag ninda pa Japan, iyon na po ang horinindang paglayag. In Japan, they will die as martyrs. Duman po sa Japan, parehas kan ginibo niya digdi sa Bicol, he started to evangelize and build communities. Pero kan nagdadakol na po ang mga Kristiyano, the natives began to feel threatened. Nagdadakol sinda, natakot sa mga misyonero, kaya tanganing papunduhon sa trabaho ninda, ang mga misyonero dinarakop, pinalakaw po sinda sa malipot na snow,
pinabalyo sa malipot na mga salog until they reach their place of execution, which is called Nishizaka in Nagasaki. Duman po, siring ki Jesus, ipinako sinda sa krus. And like Jesus, they were pierced with the lance. Kaya pag nagduman sa Kamalig, sa Naga Cathedral, you will find Peter Baptist holding a lance. Parehas kan itinusok sa hirog ni Jesus, iyuman ang itinusok sa inda. Arog palan ka iyan ang sinasamba nindo, di gadanon ka mo ninsiring kan pagkagadan kan sa indong kagurangnan. Peter Baptist died on a cross like Jesus, pierced with a lance like Jesus. Kasabay niya pong nagadan, itong ginaranan pang sarong santo, si San Pablo Miki. He was the first Jesuit na Japanese. Kaiba niya, 2 pang Jesuita, 5 Franciscano, and 17 lay persons. All of them martyrs of the Catholic faith. What is this for us? What can we learn from the lives of these martyrs? Malinaw po sa tuya, na ang evangelization, ang paghiras kan mahal na Diyos, is not just preaching in words. Kulang po ang tataramon. Kaipuhan, ang naghihiras kan tataramon, nagtatrabaho man, naglilikha, nagkikreate nin communities. It is preaching in action, uplifting the lives of the poor, upholding social justice, and ultimately, laying down your life for others. Just like Jesus. And so you will see, San Pedro Bautista and his companions lived like Jesus and died like Jesus. This is our dream, this is our prayer. Nalugod kita man, mabuhay arog ki Jesus, magadan arog ki Jesus. Dakul sa tuya, daiman ipapako sa krus. Pero dakul sa tuya, aram ang gabat kan nagpapasan kan krus. Many of us have come this Thursday bearing our crosses, asking St. Jude for help dahil magabaton ang pinapasan ta. Salamat sa Diyos sa mga krus na pinapasan ta. Because of our crosses, we have the privilege of living like Jesus. Lugod magadan man kita sa pagkamuot. Lugod makaarog kita ki Jesus, sagkod sa kagadanan. We are also missionaries, like Peter Baptist, like Paul Miki. Hagadon ta na maging misyonero kita sa laog kan harong, sa satuyang mga komunidad, even in the peripheries of society. Let us pray that we may imitate the martyrs. Saint Peter Baptist, Saint Paul Miki, and companions, pray for us. Idinudulot niya mo ang aragasin ang tinapay, nganing maging kakanon, nin buhay na mayong kasaguran. Akon mo kaburangnan, ang samuyang dulot, ngunyan tandakan samuyang pagkamot, sa imo asin sa kapwa. Magpamibi ka mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming naggagalang kan pagsakit kan sa imong martires na sinda San Pedro Bautista, San Pablo Miki, asin sa indang pag-iribang martires, pagkanigua, huli ka ining sakripisyo, na magpahayag kan kagadanan kan bugtong mong aki, na para sa iya, kulang ang paghulit sa mga martires sa paagi nin tataramon, kaya pinarigon niya sinda sa paarog. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaasan mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Maninigo Diyos. asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na dani asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli ta ang dugong pinabulos kan sa imong paladan na martires, sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan. Linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi. Kaya kaiba kan angheles asin santos, sarabay kaming nag-aawit kan sa imong kamahalan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ning mga upo. Ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Palalan at minarigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamogabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan man kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkaganan mo kagurangan, ipinamamareto niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagot na ikaawag na to. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo.
asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina nin Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Pedro Bautista, San Pablo Miki, pag-iriba nindang martires, asinan gabos na santos, na kaibtupa, nakapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Siring ki Pedro Bautista, kita man naghihinguwang makaarog ki Jesus, mamibi kita. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo an mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Yesu Kristo. Hulita sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamarawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabotan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Peace be with you.
Mga tugang uya si Yesu Kristo, aarugan kan gabus na martires. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan na kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram kasana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Please kneel for the prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by the life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nagkakan kan mga langit no nakakanon, nakikimaherak na naghahagad sa imo, nahuli kan paarog kan palada na sinda San Pedro Bautista, San Pablo Miki, asin pag-iribang martires, madarami sa samong mga puso, an mga tanda nin pagkamuot, asinan pagsakit kan sa imong aki, asin padagos kaming makinabang sa bunga kan katuninongan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Matukaw po kita para sa magkapirang announcement. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 14,025 pesos and 50 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 2,541 pesos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 6,115 pesos and 5 centavos para po ini sa pagmantinir kan sa tong simbahan. Available man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tong parokya. Available man po ang Jubilee of Hope, a Pilgrim's Guide to the Seven Churches booklet. Para po sa iba pang detalye, mag-apod na lang po sa opisina kan sa tong parokya. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Duwang anonymous na may kantidad na 900 pesos and 400 pesos. Mr. and Mrs. Baldon, 1,000 pesos. Room Dumalaon, 500 pesos. Diyos mabalos po. Asin igwa po kitang marriage ban, pinapaisiman po na si Jed Imperial, 27 anyos, Kanbitaano, Legazpi City. Aki ni Edison Abariento Sr. Asin ni Florentina Imperial. Buot mag-agom kay Christine May Cambe, 26 anyos, kan Del Rosario Jobillar Albay. Aki ni Rolly Came, asin Francia Molina. Sinda po ikakasal sa Marso 1, 2025. Salamat man po sa Indugabos sa aktibong pagpartisipar sa misang ini, sa tuyang online community. Salamat man po sa tuyang mga lingkod simbahan. Bago kan huring bendisyon, halipot lang pong katikesis. Kita pong mga Katoliko, hararom ang sa tuyang pagtubod asin pagkamuot ki Jesucristo sa Eucharistia. We believe that Jesus has His true and real presence in the Eucharist. Kaya halangkaw man ang paggalang ta sa pag-ako kan komunyon. Pigtutukduan kita kan sa tuyang Collector's Communion Guides na akoon si Jesus sa kamot nan may paggalang o kaya ang iba sa tuya nagluluhod inaako siya sa dila. Both are acceptable. Kung mahulog po si Jesus, sabihan po kami dai matakot, dai masupog. Tanga ni gigibuhon mi an maninigong pagkolekta pagpurot sa kagurangnan. Hanuman pong kaputol o rakdag kan kagurangnan, presente siya dyan. Kaya nga ni kan mga aki, pakitabig tutukdoan na ang rakdag sa kamot, kay puhan tipunon, asin kakanon pa. Itukdo ta po ini sa tuyang mga aki, asin kita mismo, itao ang maninigong paggalang ki Jesus. Yaon siya sa tuyang kamot, sa tuyang dila, midbiduntaan sa iyang totoong presensya. Salamat po. Tindog po kita.
an kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, asin kan gabos na martires, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Hosannas Tadeo, pinsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuhan, si man nahibnuan, dungawa sa mong kamugdakan, bulunga sa mong kailangan, Hosannas Tadeo, kami kaherakiman. Hosannas Tadeo, kami kaherakiman. Sa bagyo